Kentang diteken menegal. Woi, ayo main gong dulu. Ayo. Ayo. Ayo, gong. Dia panggil sama Mano. Oh. Panggil Oma. Main ayo. Gong bola, gong bola. Ayo, gong bola, gong bola. Kiper, kiper, kiper. Ayo. Apa enggak, Pak? Ayo, tuh. Bagi sini lah. Wah, kotaknya mati nih. Om Menteri. Duitnya dong, suruh beli sama maknya. Si piring dulu udah gua lah. Wah, tegang ke genteng nih bola kempes ini. Apa lagi tahu-tahu lo? Gua lagi main bola nih dibohongin nih. Mana nih bocah nih? Cuek banget gua lagi main bola. Woi, orangnya mana? Orangnya mana ini? Mana ini, Woi? Woi, mana dia nih? Woi, itu Bang Menteri, Woi. Cuek banget nih bocah ya. Woi. Hei! Lu ngapain lari? Nih bola lu. Ini bolanya. Gua mau ngajakin main bola lagi. Oh, ayo, ayo. Eh, Maaf ya, tadi saya bohong. Lagian abang sih, orang saya lagi main bola. Lagi lu kecil-kecil pinter banget bohong lu kayak abang lu si Mandor. Udah, ayo kita main bola lagi. Gua mau ulangin bola, ngapa lu pada lari nih? Ayo main bola lagi yuk. Ayo. Mana? Jawa ya? Jawa ya. Buluk gitu. Lu. Woi, apa? Lu ngapain itu? Piring gua. Gua amat lu udah gua lu. Tapi lu kayak lagi bikin layangan lu. Tahu gua bikin layangan. Belum orang amat lu. Tumben lu. Sendirian. Jadi lu masih mandor. Mandor mana mandor? Gak tahu gua. Loh. Lu, emang lu punya kaki serep itu? Itu kaki lu kayak di pundak gitu. Tomat. Lah, tomat si mandor. Iya, ada dia di sini. Lu udah, tadi gua cari nggak ketemu ini, buset gua telepon dia kagak balas, gua SMS nya kagak angkat si bocah ini. Kebalik, Pak Ul. Oh, balik. Balik. Lu gimana? Telepon kagak diinjek. Hancur. Gua apa boleh beli? Woi, bangun, buset tengah dibentet masih merem aja lu. Woi, Dor, Kecil deh gua. Bangun, gua lagi tidur lagi bangunan. Lu mau timpa semen lu. Emang lu masih kerja bangunan? Siapa yang kerja bangunan? Gua kerja bangunan. Bangun-bangun lu. Katanya mau tidur lu. Bujuk sama gua tadi nungguin lu sampai si Bujuk balik. Ngapain nungguin? Kalau kata mau syuting. Orangnya mana? Gak tahu, orang sama kayak lu. Gua telepon kagak dibales, gua WA kagak diangkat. Jatah emang. Dah. Lu sama lu berdua lah. Cepetan no, gua lagi ngasih bocah main bola no. Tan, cepetan sini. Ayo main bola. Lu main bola apa mau main layangan? Gua main layangan, gua mah. Main layangan apa main bola? Main bola gimana? Sobek Kali. gua. Udah, gua main bola dulu dah ya. Ya, udah. Udah, ntar kalau misalnya bujuk, karena sih ntar dia mau kemari, ntar kalau bujuk kemari lu bilang aja gua lagi main bola ya. Ya, ntar gua bilangin kalau lu lagi main bola gitu. Ya udah lah, ya. Ya lu ya. Ya. Ya, tolong ya. Cuek lu. Aduh, suwe banget si Hendrik dah. Gua lagi tidur enak-enak. Bangunan mulu, ah. Lagi lu dah. Gua mah penting kali. Awas. aja. Kali suruh maaf aja, Bang. Lah, buset. Maaf aja. Oh, maaf aja. Saya terusin aja nih. Ya boleh. Di depan orang tuamu, kau permalukan diriku. Nggak ada recehan, Mang, nggak ada recehan, Mang. Kau bandingkan aku dengan Bang, nggak ada recehan, Bang. Sesuai amat lu, lu gua ngamen. Buset. Bolot. Kamu siapa? Gua bukan ngamen, gua bilang mangap aja. Lah, oh iya. Ngomong-ngomong lu nggak bebek kagak? Eh, ada dari sini sih, no. Lagi main bola kayaknya nih, no. Main sama bola, apa main bola? Yang Pokoknya bener begitu dong. dah. Main bola kayaknya, main bola dia. Di depan orang tuamu kau malukan diriku. Lot, Apa? ini kan nganggur nih. Lu ajak dah dia dah. Ingat, Ngapain lu? nyari duit. Naruh duit pakai gitar. Iya. Oh, ngamen. Itu dah, begitu dah. Kasihan no, orang no. Ya. Dia parang dia. Gimana ya pelawakannya? Lu tahu, lu belum tahu tadi. Aku dia tadi lah kemarin doang. Tidur mulu, ayo. Angkat. Mana ya? Tuh, Lalu mau mana? no Ayo, cari si ayo. Nono. Gua nggak ada yang temenin ini, gua bikin layangan. Ya lu bikin aja yang Lu lanjutin aja dah. Gua mau nyari pendek dulu dah. Dua. yang nggak ada angin biar bisa muluk ya. Lah, gimana? Ntar gua kagak bayarin. Tenang aja. Gue banget daripada Lah, no orangnya no. Woi, woi. Taruh. Ini dia gua cari. Woi, woi. aja. Eh, Wah, yang ngomong. Wah, buset dah. nggak panggil nggak ada suaranya sekali. Aduh, balik lagi. Taruh sono kagak ada lu. Emang lu kata gua toples, main taruh-taruh sono Oh, aja. salah ya. Ada Lu kita kencang di sono, gua cari-cari kagak ketemu. Katanya mau ngajak kita nyari duit. Ayo. Ayo. Gitu no, lu. Kita nganggur kesiangan mulu nih. Makanya ntar kesempurnanya dia, bebek mana, gua mau cari duit. Iya. Lu belakangan, gua cari tahu Tapi kita kagak lagi ada. nungguin si Bujuk ini katanya. Bujuk. Iya. Ya udah tunggu dulu deh ya. Kita Ngapain nungguin dia? Hah? Ngapain? Ya katanya dia mau nginin syuting, kan lu katanya mau syuting. Jangan itu bang. Eh, ini sampai mau nebang, lu mau nebang. Nebang aja. Katanya mau syuting bikin IG, Bang, konten IG. Konten IG. Iya, konten IG yang di Bang Bujuk and Friend. Oh, Oh, yang itu. Iya, tapi kayaknya ini behind the scene itu. Hmm. Oh. Behind the Oh, scene. Behind the scene. Keripet. Emang ada jaro di pelipet gua. Kirain. Jadi, ini aja deh, Bang. Kita ini aja coba main gitar dah, coba. Coba dulu, coba. Coba, belajar. Jreng. Oh iya. Wah, set paten banget tuh. Teng Suara. teng teng ceret. Buset deh, ah. Enak lagu apaan sih? Apaan lu tahu Lagu apaan itu? Gitarnya bukan gitar yang nggak enak, ini kagak nyetem. Hah? Nggak nyetem. Bacotnya kagak nyetem, bukan gitarnya. Lu bisa main gitar? Lu bisa emang? Buset. Coba aku dengerin tuh. Coba mana ya main gitar, kuping lu kagak denger. Ya. Coba. Nyanyi. Jangan itu, Bang. Bang, Pisang orang. Jangan itu, Bang. Itu pisang orang. Kan sampai mau nebang pisang. Emang diomelin lu. Lu main tebang-tebang aja pun pisang orang lu. Rampang lu. Gampang lu. Eh, gua yang disalahin lu, gua yang di sini. Kagak ada. Kagak semenggah banget Kagak lu. semang banget. Nih, kalau dengerin nih kalau artis mau main Emang lu bisa? Kagak. Eh, lu dengerin dulu makanya Ya, nih. cakep suara itu. Lah belum juga mangap, bujuk dah. Nih, tengkurap celentang diteken di enek. Lah enak enak mah. Lu kira enek kedenger lu. Ini siapa lu enek itu, woi? Ajak ajak. Ini siapa, Dik? Kagak tahu yang penting gua mau enek enek. Ajak gua. Apa yang ajak minta ajak muntah aja kalau gitu. Enak. Kurep. Celentang diteken di Wah, ini pulet. Emang kerupuk angin-anginan pulet. Coba coba, ulang lagi coba coba. Alot. Tengkurap celentang diteken. Enek. Kalau masalah enak banget, enak banget. Itu apa sih ceritanya? Ceritanya gimana itu? Kodok kegejet ibu. Buset. Ketawa ya. Lah, Lagi nggak nih? hutan itu. Lagi nggak? Lagi. Ini. Ah, udah tadi. Mana emang set kan? Nongol dia sekarang nih. Aduh, kita mau. No, orangnya dia no. Head. Oh, set. Oh, no dia. Lama amat, bujuk dah. Eh, masih bujuk ya kita tungguin ya. Suara dan Oh, set gua cari. Iya. Pokoknya di sini. Eh, syuting katanya jadi lu. Dari tadi gua nyari Tadi, di sini. nungguin. Nungguin. Sampai GPS gua pada lobet sih sama GPS. HP. Oh iya HP. Lu kan berak. Agak katanya kita mau pada IG. Katanya minum IG kan tadi. Eh, mulai. Udah. Bolot mana bolot? Tadi si Bolot Oh, nggak tadi dia kencing dulu, kencing. Cuman dia kata kencing dulu. Batu, kawas. Paling cuma gitu ke tejus. Ayo, Eh, mulai. mulai ya. Biar gimana ceritanya nih? Ya, Siapa biar, nih? biar terkenal Ya, gini ini gitu. Tau nggak yang lagi trending sekarang siapa? Itu lagu Alfianto yang mangap dah parah banget. Yang mangap, nah, cocok mangap dah gitu dah. Ah, itu. Itu sama Rizky Bilar apa? Bola sodok. Lah, bola sepak. Tuh orang Rizky Bilar sih. Itu yang anak bule siapa namanya? Salah lu juga. Rizky Febrianti. Rizky Febrian. Mantan gua itu mah. Mantan lah Woi, lu punya mantan. Ah, banyak. Oh, si Mia, Rizky Febrian itu. Ya, Gua ngefans tuh sama dia Rizky Febrian tuh. Lagunya apa lu tahu nggak, Pak? Oh, yang apa? Teng teng ceret. Gitu. Bukan yang cuek, yang cuek. Lagu yang cuek makna cinta sama garis cinta ya. Ya, makna cinta. Yang merah tuh makna cinta. Lu Iya. tahu nggak lagunya? Tahu lah. Gimana coba? Yang nih yang teng ceret, teng ceret. Itu lagu siapa? Enak lah kalau lu juga mangap. Sekolah. Teng ceret. Mandor. Jangan kebal. Menteri. Woi, gua. Ya, mampir. Woi, gua mau mana? Lewat aja. Ini berarti gua tadi yang tengkurap ya. Emang bisa main gitar tengkurap? Cakep juga bisa. Oh, bacotnya. Oke. Teng ceret, teng ceret. Jangan itu, Bang. Teng ceret, teng ceret. Jangan itu, Bang. Teng ceret, teng ceret. Jangan itu, Bang. Mau gedein, mau gedein. Enak gua kayaknya ini mau gedein. Belum. Pel. Oh, beneran. Eh, pergi lu. Satu, dua, tiga. Bro, layan lah. Lah, buset sendirian ini. Suwe banget. Woi! Buset gue ditinggal lu. Kagak punya tutukan lu temen lu. Suwe banget lu. Woi! Buset lu banyak banget lu gua tinggal sendiri ya. Gua mau mana? Oh, katanya. Kagak ada beneran, kagak beres banget temen lu lah. Aduh, parah banget temen lu. Aja lah. Guys, jangan tiru kayak temen-temen gue ya. Di saat gue lagi susah, lagi ada masalah gitu, jangan gitu, gitu aja ya. Oke. Pokoknya no kameramennya pada cabut no, udah gue tutup.